Collacies, collacios, una nueva ruta, nesti casu voi subir hasta Sotres, equí tamién el conceyu Cabrales. Unes vistes espectaculares. Mirai qué guapo. Aquí ta el ríu Cares. Mirai qué espectacular, un día perguapu pa poder facer esta ruta güei. Venga, sigo p'alante, ta agora. Collacies, collacies, equí toi faciendo una parada en Tielbe. Mirai qué espectacular esti pueblín nesta subida a Sotres, nel conceyu Cabrales. Sigo p'alantre, ta agora, ta agora. Equí ta la carretera a Sotres, siempre espectacular. Mirai qué espectacular la contorna nesta subida a Sotres. Bueno, collacies, collacies, equí remato, nel Altu La Caballar, equí perriba de Sotres, nel conceyu Cabrales, como veis, unes vistes perguapes equí que remató la etapa, toi viéndola aquí, 15 de la Vuelta a España 2015. Mirai qué contorna más espectacular. Equí ta esti monumentu, como veis, d'esa final de vuelta, l'Altu La Caballar, equí nel conceyu Cabrales. Mirai qué vistes más guapes, qué contorna más guapa equí nel conceyu Cabrales. Pues más nada, fallaríame que vos prestara esta ruta de güei, como digo, dende Arenas de Cabrales equí hasta l'Altu La Caballar, y voi retornar agora. Venga, tái sollertes a les mios redes. Ta llueu, ta llueu, ta llueu.